Alors ça y est, c'est le départ. Oui, père. À Vienne, je vais enfin vivre parmi les musiciens. Jouer dans les salons, composer pour les princes. Non, non, Wolfgang, tu n'y vas pas pour ton plaisir. Mais seulement pour accompagner Colloredo au sacre du nouvel empereur, ne l'oublie pas. Et... contente-toi de lui obéir. Mais père, Vienne est une nouvelle chance pour moi. Tu as déjà eu toutes les chances. Et tu les as toutes ratées, tes voyages, tes rencontres, tout, tout. Jusqu'à ta pauvre mère. Mais tu l'as négligée ! Non ! Tu l'as laissée mourir, non ! Tu m'as arraché la moitié de moi-même. Père, toute ma vie, j'ai travaillé dur pour que tu sois fier de moi. Et si je t'ai déçu, j'en suis désolé. Mais aujourd'hui, je ne veux plus continuer ainsi. Wolfgang. Cela fait 3 ans que je supporte les brimades et les humiliations de ces tyrans. Wolfgang. C'est fini. Cette fois, je vais à Vienne pour moi. Pour ma musique. Non, Mozart, vous êtes ici à Vienne à mon service. Et je vous interdis de vous produire ailleurs que dans ma maison. Mais votre Altesse, je voulais juste vous demander... À présent, retournez aux cuisines. Votre place est parmi les domestiques. Si le maestro veut bien s'asseoir, le dîner est servi. Alors, faux frère, tu n'apprécies pas notre compagnie? Mais qu'il est délicat, le musicien. Maintenant, tu vas voir à notre santé. Allez, bois. Petit patron veut devenir grand. Mais il reste. Petit bouffon, insulte le suffrant. Mais il est puni. La vie est un jeu, mais ça dépend pour qui. La vie est un jeu, surtout pour les petits. La vie est un jeu, mais c'est pour ça qu'on rit. Chez les grands, les puissants, les fous riris. Mon cher frère, je sais que ta vie à Vienne est un enfer. Mais je t'en prie, Wolfgang, tiens bon, n'écoute pas, dis, monsieur Mozart, vous avez la répétition, je vous parle, et Mozart, et s'il est sourd, il est sourd, il est sourd. Aimons-nous les uns les autres, comédie, tragédie. Seigneur des petits esprits, regardez-moi bien une dernière fois. Moi, Wolfgang Amadeus Mozart, je vous remets dès ce soir ma démission. Vous entendez mon prince? Je suis libre. Libre! Qui pèse les pieds des hommes, les mieux chaussés. Je me ris de leur vie de punaise écrasée. Tout se taise, les futiles de fadesse qui brillent en belle société. Je suis fort à mon aise dans les cris de l'aise, majesté. Just
qu'est-ce la moindre de nos volontés. Sur leur trône de glaise, en guise de chaise, je m'assieds. Nul n'est ici.